Jadi tika-tika kidi, iya biasa lo bottingnge, ya aja ni yala gore-gore ko lena illau. Illau iji, sappo gore-goremu. Iya ko kada ni ya. Yala ni. Iya mana ko makare, millau tau ko pestae. Tapi de nalettu pestae. Lawi bolana. Makani lakkenna kenro mala gore-gore sa, anre ni ha. De ni lawi. Itu. Makapui kenala penno. Iya moro tu nyanre tellungesso tellumpenni napanreang anena jamba-jamba. Sininna tomatoa malebbi kengke hadire. Narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna Korangnge dalam surah At-Taubah ayat 128. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minin raufur rahim." Tabe, iya ayaewe biasa napattellarengngi gurutta ayat wuju ri bolana. Bettuanna, iya kongkang mamalakengngi ayaewe, dia baca sesudah sholat maghrib dan sesudah sholat subuh, imma gi nabaca wekka tellu yarega ciceng, insya Allah de namate narekko tania ri bola tudangenna. Iya. Bahkan ayat ini naseng anre gurutta termasuk ayat pappalampe umur. Iya. Bettuanna iya kongka mulle mamalakeng iyaro setiap habis sholat maghrib dia baca, sudah sholat subuh dia juga baca, insya Allah. Iya. Jadi bisa dibuka di surah Taubah ayat 128. Irita iya ayaewe aga ise'na. Ternyata ise'na iya ayaewe de lainna banna ampe kedona Nabitta. Ya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Telah datang seorang rasul dari kaummu sendiri. Jadi perlu dipahami, makkeda iyaro Nabitta sebenarnya pada muidi. Manessa ambo'na yaseng Abdullah, ya, manessa nenena yaseng Abdul Muttalib, ambo'na nenena yaseng Hashim. Jadi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Iya. Terus amma'na manessa to yaseng Siti Aminah. Iya. Seterusnya, iyaro Nabitta, Siti Aminah tabe, iyaro Siti Aminah wettunna anak dara, naita tau sikkatulu-katulu ro siddi onroa gangkanna makkutana makkeda, "Niga je ikatulung okkoro?" Makkedai pakkampungnge, "Engka kallolo makanja ampena." Kada niga asenna? Makkeda Abdullah. Maka Siti Aminah berdoa, "Eh Puang, tennapodo siputotoka iyaro kallolo makanja'e sipa'na." Ini pembelajaran buat anak-anakki, terutama idi makkunrai. Makkeda idi makkunrai sebenarnya tu cewek e, detto namarigaga tu millo doang. Iye, narekko engka irita kallolo makanja-kanja sipa'na. Makkeda tennapodo siputotoka ero upoji nasaba passempajang, upoji ero nasaba pakkapala Korang, upoji ero nasaba ustaz, boleh. Bahkan seorang ibu de namarigaga menawarkan gadisnya pada laki-laki yang soleh. Iyami nasala yako makkedai, upoji iyaro nasaba magi nase, eppa hetto galunna. Nah, itu sudah keliru. Itu, yaregi makkedai, upoji iyaro nasaba magai mega bolana. Nah, ini tidak benar. Artinya apa? Iyako lainni niatta nasaba ipoji tauwe, engka naseng Nabitta, "Man tazawwaja imra'atan limaliha." Niga poji seddie tau nasaba waramparanna mi nakkattai, lam yazidahu illa faqran, degaga tambaiyangngi banna apakkerekeng simata. Ini coba bayangkan. Iya. Nah, itu rumita makukkue keadaangnge bobiang haji, camanna iyaro waramparang mi menjadi tolak ukur utama. Taniana makkeda ampe kedo, taniana makkeda, aga senna magama, taniana. Pada akhirnya apa yang terjadi? Itarimai Bapak sekalian paddoangenna Siti Aminah, gangkanna datanglah melamar alena Abdullah. Yang datang melamar siapa? Bapaknya Abdul Muttalib. Begitu sudah menikah dengan Abdul Muttalib, dengan Abdullah, dengan Siti Aminah, engka riaseng tradisi tedi maguke mabbenni siwenni. Kalau orang Arab itu bukan siwenni, tiga malam. Jadi tradisinna Arab ero mabbenni tellumpenni ceritanya. Iya. Hari keempat itu nappa nasalai bolana Siti Aminah. Sementara dalam perjalanan, Bapak Ibu yang hadir, siaga iro makkunrai tawari ro Abdullah pura podangi makkeda, "Ya Abdullah, de'ga tamelo mewaka siwenni matinro sibawa sebelumna mopa mabbene." Ternyata pura mabbene Abdullah, de'na gaga makkunrai mewewe ada. Termasuk engka yaseng binti Naufal, anak makkunraina Naufal. Sampai-sampai herangngi ale malebbina Abdullah makkeda, "Magi na de'na gaga makkunrai mewewe ka mabbenni pada-pada mabiasa?" Natanaini ro binti Naufal makkeda, "Magi de mewaka ada?" Makkeda binti Naufal, "Sebenarnya wettunna kalloloki engka wakkattai ridi, sekarang ini de'ni gaga nasengngero wakkattai." Apa itu? Ada cahaya pada diri Abdullah. Siapakah cahaya ini? Cahaya ini sebenarnya adalah cahayana ale malebbina Nabitta. Begitu sudah menikah dengan Siti Aminah, cahaya ini berpindah. Lette lokko Siti Aminah, sining tomatoa malebbiku engka hadire. Jadi seddi pembelajaran besar, makkeda de'na marigaga tu yello doangengngi alewe siputoto siddi urane narekko memang laki-laki yang soleh. Bahkan ada buku yang pernah saya baca, seorang ulama besar, dia khutbah menawarkan gadisnya enam orang pada laki-laki yang soleh. Kadengka naseng anak daraku enneng, iye, iyako engka melo malamar, silakan datang, yang penting soleh. Apa yang terjadi? Bukan namanya soleh ya. Yang penting soleh. Engka masih malah kede asi, ya kose kusiro. Ternyata apa yang terjadi, 1 bulan itu enam gadisnya laku. Bettuanna tappengka lamar iro ennengngi, nasaba pura napau alena, to aga senna tomatoanna. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Sekarang kita masuk makkeda, iyaro Nabitta nasaba makanja sipa'na, Bapak Ibu yang hadir, Abdullah makanja sipa'na, Siti Aminah makanja sipa'na, lahirlah seorang anak namanya Muhammad. De'na gaga pada-pada sipa' lettu makkukkuewe. Bahkan jangankan orang muslim yang mengakui, non muslim pun mengakui kehebatanna ampe kedona Nabitta. Dan termasuk na ayat ewe, aga isanna? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum." Ternyata sipa'na Nabitta, ya, amat terasa. Ya, amat terasa olehnya atas penderitaanmu. Nah, jadi iyaro, iyako melo pabbaca rogi, makkeda itu Nabitta, sarana tauwe maladde napusara. Iya. Ini termasuk bagian daripada tebar empati sebenarnya. Maladde narasakan ero perasaanna tauwe, maladde narasakan ero penderitaanna tauwe. Itulah Rasulullah. Iya, ya ko engka bali bolana malasa-lasa, gora-gora, de napaja masara gangkanna luttulungi. Iya. Yaregi ko engka tau seumpamanya jokka-jokkaki, mammotoroki, tappa engka tau irita no standarna motoro'na, de napaja masara mite gangkanna napodang. De na justru nite makkeda, "De, meka mite buang, aja mujampang." Tapi langsung dia merasakan, "Wih, magana kasi buang mai." Atau keseumpamanya ro toi gandengi mammotoro, malampe ro'na, dikhawatirkan tame ko rantewe, de napaja masara gangka nagorena, "Rotta tu." Dan saya yakin tabe, iya ko engka sipa' nia madecengi tabola itu, mannia madecengki pada rupa tau, "Ya'lamillahu fi qulubikum khaira yu'tikum khaira." Makkeda Puang Allah Ta'ala, seandainya ada wissa makkeda engka deceng lalenna atitta, deceng simata-mata narengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya ko tuli makanja inia itu, padatta rupa tau, deceng tu simata-mata narengi Puang Allah Ta'ala. Pada mega anak sikolae. Iya ko tuli makanja inia tokko gurutta, insya Allah mega deceng narengi Puang Allah Ta'ala. Tapi ko tuli masalah iniatta, masalah akkaletta lao ri gurutta, degaga talolongenna. Ingat ini, camkan dengan baik. Saya kasih contoh cerita saya dapatkan dari As'adiyah Sengkang. Engka seddi santri dihukum. Dihukum nyokko gurutta. Pekko carana gurutta menghukum? Nasuroi makkalolo okko yawana got e. Nasuroi makkalolo yawana got e. Sekalinna ro nangnge makkalolo yawana got e, iyaro nangnge gurutta ro tuli natajenni ro na pecci okko na degaga magi na degaga, lettuga na mate kasilna ye got e, tuli masarani gurutta makkeda magi na degaga. Ternyata anak ini messuni, nappai maraka, "Weh, salama muena na tauwe." Ternyata iya nanae berapa tahun kemudian lisu sappai gurutta yang menghukum dulu ini. Engkani pole makkeda, "Idina gurutta, iya naseng santritta biasa. Makkukkuewe sediaki meloka penreki tana Mekkah. Degaga taisseng." Takkajenna guru, takkeda jolo na, manengka je tappa meko penreka Mekkah, aga kariba? Makkeda iya gurutta biasa tahukum, tapakkalolo ka yawana gote. Iyatu nampa yasena semmittaka. Mittaka ko ri yawana gote, saya bernazar. Makkeda iya ko sukses mokka pada tahun yang akan datang, upenre naseng Mekkah iya gurutta. Ah, natarima Puang Allah Ta'ala, saya sekarang gurutta sukses, makanya gurutta pangujuki meka penreki tana Mekkah. Jadi itu ko tuli makanja niatta gurutta, nababbaki lagi, iya ko makanja niatta, insya Allah barakka talolongeng. Iya, tapi ko turingke nia masalai, maccubi-cubi, magasenna ro, mannia masalah lo ri gurutta, bahkan ada yang sampai dendam, seandainya. Tapi kalau alumni madrasah tidak seperti demikian, Bapak Ibu yang hadir. Tekongke itu niat madecetta, insya Allah. Tapi saya bukan mengatakan ini orang yang selalu berakhlakul karimah. Tapi ya ko mangoto ka Bapak Ibu yang hadir, magi ya saya yang bawa mobil atau saya bukan bawa mobil. Ya ko engka tau runtu pammotoro kasi na nonno standarna. Upodammi tu pas sopir lellungi. Ugore kasi, "Weh, standarna, Pak." Rota tubuh. Wih, terima kasih tau. Bahkan bisa saja dia berdoa. Jadi, iya ko tu mappedeceng pada rupa tau, insya Allah, okoki Puang Allah Ta'ala mattaja, pasti akan Allah balas itu. Iya. Nah, pada-pada ni di biasa ko mappagguru, tabe kalau Kakanda, ya, PD mengatakan kita semua sebenarnya punya sejarah. Saya juga punya sejarah di sini. Saya alumni Madrasah Sanawiyah 93. Iya. Nasengngi guru tanangnge Doktor Ali makkeda, "Iya, sanawiyah biasa kue, yase-yase na balawa bembe e. Iya ko to memang de sellumi bawang kasebbo ko lo monri." Iya. Tapi wettu Bapak Ibu yang hadir, maladdeki mitokko gurutta. Engka gurutta yasa biasa Pak Buhari, almarhum. Arru motorona mi engkalinga pole, lota tu makkalaya mana tama. Ih, oh, engka gurutta to lari tama, sekalina to cilling lapa bulu tua. Ih, kenapa? Pada-pada motorona L2 Super. Tapi nasaba engka iro niatta madeceng, mitauki ri gurutta, insya Allah inilah berkahnya Bapak Ibu yang hadir. Iya. Ya, inilah perlu sini teman-teman lebih kengke hadere. Makanya ya ko tuli makanja itu niatta, insya Allah. Sampai saya di sini tahun 96, nappaka baru-baru temma okko Alia Pangkajenne, nollina gurutta Pak Buhari, makkeda loko cinampa na bantu-bantu ki okko. Jadi, mappammula tahun 96, engka mina mappagguru ke, baru ka tamma Alia. 97, saya juga diajak oleh gurutta, makkeda makanja kapang to pappatettong Alia. Ko leo sala paringerra pole ka gurutta Pak Mading sibawa gurutta Pak Doktor Ali, miki mappatettong Alia. Saya 97 juga sudah mengajar di sini. Makanya jangan heran Bapak Ibu yang hadir, kalau siswa-siswa saya itu ada sudah banyak jadi guru. Okko rimonri ro to makkeda 70% anak guru ko rimonri tudang. Itu gurunya Alia. Iya. Masa tanpa kata ma Alia 96 disuruh mengajar 97. Iya. Nah, ini sini teman-teman lebih kengke hadere. Olehnya itu tabe maraja ipakanjaki niatta. Ko tuli makanja moi niatta tu, insya Allah wettu ta mappagguru siaga honorta 97, 10 sebbu siuleng. Iya, tapi engka pasenna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ahmad, makkeda gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ahmad, aja mumangingngi pinrengi Puang Allah Ta'ala. Iya, pappasenna gurutta ya wakkatenni, Pak. Aja mumangingngi pinrengiwi Puang Allah Ta'ala, maga itu Puang Allah Ta'ala dena kena kenreng kekuatanna. Ya ko tu insya Allah dengan niat yang baik kita mengajar santri, pakanjaki niatta Bapak yang hadir, bahkan mabbabba itu tuli makanja niatta sebenarnya. Maka ini anak-anakku sekalian, tapakanjaki itu niatta lo ri gurutta. Saya yakin insya Allah. Iya. Tapi hati-hati Bapak yang hadir sini tu mengajari. Anak-anakku juga, takkatenniwi hadis Nabi, ridallah fi ridal walidain. Riona tu Puang Allah Ta'ala taggattungi ri riona dua tomatoa. Nah, ero yasengnge orang tua, ada orang tua di rumah yang melahirkan kita, ada orang tua selepas orang tua kita adalah orang tua guru kita di sini. Aja na makkeda tomatoatta bayasa ko bolae, okko gurue siaga to tu batena tomatoatta ni mapikkiri siaga to ini bateta pikkiriki kokkoe. Meloki mitaki madeceng nak sekalian. Iya. Olehnya itu, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah, insya Allah yako makanja niatta, padatta rupa tau, sarana te maladde ipusara, riona tauwe, insya Allah, riona tauwe ipurio, sarana tau ipusara. Jangan justru dibalik. Sarana tau ipurio, riona te ipusara. Wah, siriati asenna tu. Pangkatong-tong tu de namanya mite nyawana te madeceng. Iya nengka ilaleng atitta, de namanyameng nyawata mite te madeceng, siriati asenna. Iya, apa akibatnya iri hati itu? Dunia saja sudah merusak, lebih-lebih nanti di akhirat. Iya. Aga decenna, aga jana sini bagi dede? Jana itu ko nakennaki siriati, makanya Nabitta, "Al hasadu yakulul hasanat." Na iya tu siriati nanre decengnge. Nanre decengnge, de namanyameng nyawana mite bali bolana madeceng, gangkana de napajani lo doang sojo. Itu katu tu makko. Sisiriatengngi nasaba pada-pada pabbalu mungkin, sisiriatengngi nasaba bahkan makkukue wita jangankan makkeda mabbali bola sisiriatiang, massilessureng tau sisiriatiang makkukue. Coba bayangkan itu akibatnya tisengngi siriati. Nah, jadi engka matu seri munrinna Puang Allah Ta'ala, nasappa manenni ero amala'na, kegani amala madecekku e, keni sempajakku e, keni puasaku e, ternyata tidak ada. Kenapa? Termakan oleh iri hati. Iya, jadi kongka siriati lenna weddingngi tabbiangngi. Pekko carana mabbiangngi siriati? Perbanyak berzikir kepada Allah. Ya kongka masiriati lo ri bolana, coba buang dengan cara bagaimana? Mendoakan. Tabe, saya alhamdulillah sudah menjadi amalan. De uliwu narekko de napura welodongeng maneng bali bolaku. Tapi de utappu tacciddi-ciddiwi. Pakko mai tappu tacciddi-ciddi, asaurekki. Makkeda mabbawang, potaringa addisi-disingeng iya maneng sekeluarga upake makkasiwiang, nappo tappu toni makkeda, potaring toi kasi addisi-disingeng sininna bali bolaku. Iye, tennapodo kasi tawaringa disi-disingeng pole pake makkasiwiang. Jadi engka ma melo ka mabbali bola, akkani bolata lo massepe. Tuli wello doangki wenni-wenni. Eto. De to nengka sampai sekarang Bapak Ibu yang hadir, de to nengka upodangi makkeda, wello doangki tu wenni-wenni. Karena saya hanya berharap pada Allah, bukan berharap kebaikannya dari tetangga saya. Tapi saya hanya berharap pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Nah, saya yakin insya Allah, iya ko Puang Allah Ta'ala, la ta'khudzuhu sinatun wala naum. Iyatu Puang Allah Ta'ala de natinro, de nacakkaruddu. Iya ko engka tau tengnga benni moto ni lo doang bali bolana, wedding degaga tau mita, tapi yakin Allah kan mencatat itu. Iya. Tapi iya ko engka bali bola tinro lo doang bali bolana sojo, tennapodo malasa, tennapodo bangkerro, tennapodo sojo. Ai, iyana sini teman-teman bagi tadi. Tita akibat itu matu. Iya. Selanjutnya hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Yang selanjutnya kita pindah. Jadi azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minin. Iya tu naseng Nabitta selalu menginginkan keselamatan. Bahkan Rasulullah itu tidak menginginkan umatnya masuk neraka. Sampai-sampai Nabitta napodang manekki melalui hadisnya, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi." Idi mana tu pakkampiki, tapertanggungjawabkan matu anakta. Makanya tabe bawiang hadir, weddikka makkeda, sukkuruki maraja di tomatoa itu ko melo mukki anakta massikola ko madrasah. Iya. Makkotoro idi ananakki, de napaja upoda sukkuruki tu na idi massikola ko madrasah. Aga sukkurutta? Nomoro siddi sukkurutta, alhamdulillah, majilba-jilbaki lo massikola. Itu. Walaupun mungkin sampai di rumah dia buka, taroni jolo berjilbab karena aturan sekolah. Maparo terus massongkelli, massu massongkellina, massu massongkellina. Ini alhamdulillah, ko majilbabki selama 3 tahun sekolah di sini, tellu taung tatuturu ta, insya Allah. Iya. Makkotoro nangi sempajangngi. De napaja tu bapak ibu tabe, irampe sempajanna anakta. Iya. Nekia aja to cau. Makanja tu ko to situlung, bettuanna to situlung, to sibawa mampi wijatta. Apa engka toje mau ke tomatoa? Samanna guru mi narennuang. Iya, saya waktu di pesantren, Bapak Biang Adin, ya ko engka tomatoa rirenreng anakna. Nasawe engka anakku ustaz dua. Meka patami pesantren, engka mage nasa cau ka nataro. Anakku iya cau to. Udah memang nih. Makanya, Makkeda iyaro ibu aji wettunna narenreng anakna, "Pekko yaseng padakku idi lagi dua tu cauki." Iya, eppa datu koi. Makkeda de ustaz, bettuanna tu melo to kasi miti anakta naseng madeceng, adakku tapatamani lanro masepe tu mambai. Makkeda ro Bu Haji, ai selanro masepe, adakku iya anak e okkoi maddupa-dupang. Pada bessi, engka baja, de na cucu, ko de ni cellaki nappa mallempu. Jaji dia si cucu itu, Pak, makkeda di babba anak e. Iya. Dia si cocok. Yang penting caranya guru itu mabbabba, ya, insya Allah minimal baca bismillah. Seperti itu. Tapi ya wita makukewe tu, engka siaseng ham, ya ro panrasai makukewe. Mo ibabba wena bahkan di pesantren, engka anak ku pesantren pura tappa lo ku pembina karena melanggar, lollo nene mangaru tangga benni ku pesantren. Iya, sekalina ele engka manenni guru-gurue. Aga senna lo mallapor, makkeda ustaz, wae disarangi nasa wenni. Kamagi nasa, lollo nene engka mace itappa lo naseng anakna, engka nene na mangaru. Maka madi pulangi makkeda majena kamu menalo, nah, nanti tappa mace tokki cabanna allonne tappa, diki macai. Tapi begitu orang tua, inilah yang menyebabkan keberkahan ilmu menghilang. Tabe, jadi mega tomatoa tubu madorake wijanna ri gurue gara-gara tomatoanna. Tabe, saya ulangi, mega makukke anak-anak e madorakai ri gurunna nasaba tomatoanna. Melo mi ita madeceng natanggapi salai, de nulle mite deceng anakta, okko lalenna paddissengenna, lettu kega-kega de nalolo paddisseng, barakka. Jadi saya ingatkan, apa ini ingat tu Pak Buhari, saya kembali lah guru Pak Buhari. Ya guru Pak Buhari, degana parissa jolo ko bunga tambah na sempajang, makko metoli mana tamai. Biasa curitangan anak itu. Itu idi nasukkuruki dena kata baki guru e. Iya idi wettutta massikola, iya natama guru Pak Buhari, makko metoli mana. Pole makko masigi wenni e, Dek. Makkoro, masigi wenni e, Dek. Napa makkeda guru Pak Buhari, podangngi ambo'mu, eh? Itu guru Pak Buhari. Podangngi ambo'mu, nakatto kala Buhari. Degaga mappisseng samagai, mitauki, Pak, ko mallaporoki, idi ketto to. Yako makkukue tomatoa sesa wenui. Kadirinri bangkung kani mangaru. De nissengi pakalebbi gurunna wijanna, nauzubillah. Bagaimana mau ada keberkahan, Pak? Iya, saya minta maaf dengan sangat, makanya saya sengaja sampaikan ini supaya iya kongka anakta sumamaja babba, malaporo ko idi, laoki messikolangi mabbicara madeceng-deceng, magi tababba anakku. Oh, makko iya nasaba alena metto tu pole salah, tennapodo tu mabbarakka. Makkoro carana. Itu. Saya juga masih ingat ada seorang santri di Asadia, di babba ke gurutta Saada. Dena sedding ero gurutta Saada ro tappa lette ero babba e lokko matanna sampai dia buta sebelah. Bayangkan, Bapak Ibu hadir. Lisu lo bolana ro guru ero santri e. Macai mana bali bolana. Tomatoanna i santri e makkeda, "Dena engka tu barakka nataro gurutta." Engka na bali bola makkeda, "Lo mallaporo. Ke itu masolang matana anakmu siwali, monro makkuatu." Tapi makkeda tu, "Hade, engka barakka nataro gurutta tu, insya Allah dia menjadi ulama besar." Bayangkan. Iya. Ya, jadi saya yakin bahwa biasa ini teman-teman tere, pakanjaki ni atau mappasikola. Iya, ko makanja ni atau mappasikola, baliki mampi tapodangi anakta, aja tapaja paringerangku boleh, apalagi makuke keadaannya, Pak. Nauzubillah min zalik. Wedding ka makkeda mabbali bola ki salo makuke. Yasengnge mabbali bola salo e, turi masaraki salai bola, no ammani haccuru na malemma. Mabbali bola ki tu salo makuke. Tapi yako caki masara, insya Allah pagguru anak tenange. Namo naccenneri tasi, isalai tassiwenni. He, lempai kampotta na sai dewa masara na maccennange anakku. Contohnya itu. Iya. Iya, ko makkeda tauwe, we, kampotta gare makkeda, "Insya Allah, anakku massikola agama, nisseng pitte maja siba madecengnge." Iya, na de tasare anakta makuke bosku, masolaki. Bakka kongka anakta pura mangaribi, nasalai bolae, tagabenni pinang di bola, ammula solangeng itu, lo poda memang ni. Nah, sekarang mau bilang hadir, pekko carana supaya ita anakta wedding madeceng. Iya, ko meloki lisu lokko ale malebbi Nabitta, magi Nabitta no di makanja sipa'na. Yang pertama, Nabitta makanja sipa'nya, ternyata dia terjauhkan dari makanan yang haram. Tabe, minta maaf. Terjauhkan dari makanan yang haram. Nabitta wettunna melo ipasusu okko Halimatus Sa'diyah, tidak mau menetek di sebelah kanan. Tidak mau. Itu si sebelah kiri yero Halimatus Sa'diyah, itu si melo pasusu sebelah kiri, ni sebelah kiri digawaina. Jari najjuluangi sebelah kanan, de namelo Nabitta. Kenapa? Dia tahu kalau susu sebelah kanan adalah miliknya anaknya Halimatus Sa'diyah, namanya Huzafa. Sekalina coba-coba panita ku siwaliwe, nappai susu masuk toni waena, barakka di sini teman-teman lebih kengke aja. Artinya apa? Nabi dari sejak kecil sudah menggambarkan, aja muale ko tania anu. Hati-hati ki mau. Apa iwi temu ke kadangi pae, iye na maseka teme sogi ke jeppa-jeppa tu. Agi-agi, maseka sogi. Aga telo ko kore lao si. Aku mujama, jama si. Yang penting ji sogi ki masiga. Iye maseka teme sogi bahaya. Satu. Ta? Maseka mi malakkai. Bahaya tu tu. Macenni masaro. Mau sanre itu pernah lakkai. Coba. Agi-agi itu maseka. Itu bahaya. Bisa diambil buktinya Bapak yang hadir. Aga solangking makkukkuewe, cedde-cedde engka silasa, cedde-cedde engka silasa. Karena semua yang kita makan itu serba instan. Apa tu itu maseka tu? Dena jampangi manassu kajue. Indomie mani bolo, kan praktis. Instan. Iya. Anak-anak di pondok pesantren As-Salman dulu, Pak, ada berapa sudah habis dioperasi, operasi usus buntu. Ternyata keterangan dokter dua yang paling disebutkan di situ. Apa? Indomie dengan Teh Gelas. Makanya masekai, semuanya serba instan. Aji saya ingatkan Bapak yang hadir, makkeda, iya makkukkuewe, atikaki pole wassele anu harangnge ko meloki mita anatta madeceng, insya Allah. Iya, tapi kapan na wassele anu harangnge patamangi wijatta wettanna, yakin dan percaya. Makkeda gurutta seka, de nulle mattujuan anak ri agamae, iya ko turu wassele anu harangnge patamangi wettanna. Iya, jadi tika-tika ki di, iya biasa lo bottingnge, ya, aja ni ala gore-gore ko dena illau. Illau iji, sapo gore-goremu. Iya ko kano ni ya. Jalan ni. Iya mana ko makan ni. Millau tau ko pesta e. Tapi dena lettu pesta e. Lawi bolana. Maka di lakinna kinro mala gore-gore sa anre ni ha. Deni lawi. Itu makapui kenala penno. Iya moro tu nanre tellung esso tellung penni napanreang anakna jamba-jamba. Wettunna jamba-jamba lo maceri punna gawe. Makkeda niga gettengngi naseng ikko nasepingi wettunna ige kan. De je ga gettengngi naseng engkero jamba-jamba mana ki je ko boleh. Makkeda punna botting de ga gettengngi de metu millaui. Hati-hati. Iya, ibu, istri saya tabe. De welorengngi, ko engka melo rekki tau aja ne di malai. Alena pabbawai. Millo motu motu najello mana bali bola kede. Benena lagi ustaz sikuru. Jadi makkeda ini, ka aja tale. Ko engka rekki aja tale. Iko melo soalnya pemantarai. Iya. Artinya, contoh sini tu tau bikin kadiri, ko meloki matika, insya Allah. Yang kedua, magi nawedding makanja Nabitta, ternyata matika maneng tomatoanna nenena matika. Tita ibuttinna. Wettunna nenena Nabitta nangel, waseng Nabitta kasi'na depa najaji namate ambo'na. Ennengngi taung umuru'na mate emma'na. Jadi ero wettunna Nabitta melo magasenna, ipasusu, tania tu emma'na cinampa mi pasusu ko emma'na yaseng Sitti Aminah. Magi na de namitte pasusu ko emma'na Nabitta. Nasaba iyaro ko nakokkossi ana'na, Sitti Aminah, ko nakokkossi, terrisi, apa ningerreng kasi ambo lakkainna. Makkeda, "We, anakku kasi jaji dega ambo'na." Turi iyaro maladde ro ningerra. "We, kasi anakku jaji degaga ambo'na." Jaji de nulle metta napasusu Nabitta. Pada akhirnya disusuilah oleh Suwaibah al-Aslamiyah. Ada seorang budak, itu 3 hari 3 malam disusui. Tidak lama kemudian, nalai nenena appo Nabitta, nenena, yale ko nenena. Tettongi nenena Nabitta makkeda, "He, niga tu melo pasusu appoku? Engka appoku kasi e. Niga melo pasusui?" Semua ibu-ibu pada naik tangannya. Menre mana lima, "Iya, pappasusi appota Abdul Muttalib." Apa iya rumah uttu ibu, mega ibu-ibu, malah jama-jamangi mappasusu anak lolo dan digaji. Apa nale serra kampungnge. Jadi mega pole saliweng takkappo, begitu dia dengar kabar ada anak lahir di Mekah, makkamperru tama tana Mekah wettuero. Coba buka Sirah Nabawiyah. Ternyata wettuero makkeda mani ibu-ibu, "Iya, pappasusi appota." Makkeda nenena Nabitta, "Upodang memanni, dega duina tu. De toga ambo'na." Iyaro ibu-ibu noli manasa, "Lebbi madde e." Dega duina. Mimi sepagaji dia tu ga duina. Madde maneng ero nangero, ibu-ibu e, semua pada pulang. Kecuali satu bertahan, namanya Halimatus Sa'diyah. Ada apa dengan Halimatus Sa'diyah, Bapak yang hadir? Kalau dibuka kitab Nuzhatul Majalis, ternyata Halimatus Sa'diyah lauwe koro pada to anu katulu-tulu were metto na lawang. Jadi, aga werena? Ternyata ipannippi metto Halimatus Sa'diyah. Aga pannippinna? Yarengngi wae. Engka to marengngi wae. Makkeda Halimatus Sa'diyah, "Masmuka, niga tu idi?" Makkeda iyaro oranewe, "Ana alhamdulillah." Iya yaseng alhamdulillah. Iya, yang selalu kita baca siang malam. Iyaro Halimatus Sa'diyah, Pak, kelebihanna, de napettu timunna makkeda alhamdulillah. Susah alhamdulillah, manyameng alhamdulillah to. Ya, jadi engka ero malaikat alhamdulillah marengngi wae. Dan ini di sini ada beberapa hikmah. Siapa yang bermimpi dikasih air, siapa yang bermimpi melihat air, akan rezeki datang pada saudara. Tabe ya. Penjelasanna gurutta Ki Haji Abdurrahman Ambo Dalle, de napaja wingera lettu bagoke. Gurutta Paramang. Makkeda gurutta Ki Abdurrahman Ahmad, nigi-nigi mannippi nita dua sewa-sewa, napammulai mu alipu sibawa dalle tu. Keyaseng napammulai alipu, mitaki wae. Iyaro wae basa Ogina uwae. Jadi siapa yang melihat air pasti rezeki datang pada saudara. Di, mitaki bulu, mitaki bale, semua diawali dengan huruf ba. Ya, dimaknakan dalam bahasa Bugis semuanya bulu, bale. Insya Allah, engka tu dalle. Mitaki api. Waktu saya bermimpi cappu massepe nanre api, tappa wettukku moto makkedaka engka dalle loppo melo pole. Ternyata saya dipanggil mendampingi jamaah berangkat dengan gratis. Iya. Katona engka ro katutulu menre bulu'e. Weh, de polo lattu coppo talinga manassa. Begitu saya bangun, tabe saya tidak tambah ini. Talinga na wettu ro ka, weh, nampai tette 2. Tennapodo po kasi berlanjut nippikku iye. Matinro ka pemeng. Alhamdulillah bersambungi. Wah, yakko kira-kira tengkalinga makkeda toga je nakarang ustaz e, tennapodo tidak. Sampai saya lanjut menre ka lettu coppona. Sampai di puncak itu saya kibarkan bendera. Begitu pagi saya cerita sama saudara saya namanya Ibu Asnani. Deng, ko namase Puang Allah Ta'ala engka dallekku maraja mi pole. Makkeda tennapodo. Jadi itu ko to mannippi madeceng curitangngi tauwe supaya makkamingngi. Dan itu sunnah. Jadi, Nabitta menganjurkan itu, kalau mimpinya baik, ceritalah pada orang supaya dia aminkan. Tapi kalau mimpinya buruk, jangan cerita. Cukup Anda keluar, masuki pole bolata, buka pintu, baca auzubillahi minasyaitonirrajim tiga kali, maluda ke kiri tiga kali. Tennapodo puang de najaji nippikku. Iya ko mannippi majaki. Tapi aja si molli manengi boli-boli mucuritangi. Hui, hui, hui. Aga nasaba nallu ka je ula ponco wenni. Ayo kula ponco mo tu kamu tu arapang. Ya. Engka tu biasa katulu-tulu semuanya cappu isinna, nacuritangi tauwe. Itu. Kada aga nippitta tu kada, weh, katulu ka cappu isi ko kadai ningare katu mi mate ko bolata. Jadi turi maselang ni. Nah, unu sila. Makanya kalau mimpinya buruk, jangan cerita, kata Rasulullah. Tapi kalau mimpinya baik, cerita sama orang. Iyana he Halimatus Sa'diyah, ini sana, ya Halimatus Sa'diyah bermimpi ini, Bapak yang hadir. Apa yang terjadi tadi, tambahan cerita saya? Kira-kira 2 hari kemudian, mattenganga menonton televisi ko bolae, tappa matelpongi Pak Ahmad Rusdi. Waktu itu dia kepala kantor Departemen Agama. "Ustaz, niga settongeng-tongetta?" Daku Lukman Hasyim. Kedai makkukue Ustaz e, engka SK to perikantong, Anda diangkat jadi pegawai negeri tidak melalui ujian. Alhamdulillah. Ya, barakkana mimpi. Jadi sebenarnya itu mau dia sakar senipi. Siapa yang tidak mengakui yang namanya mimpi itu, maka gugurlah perintah kurban. Karena perintah kurban hanya melalui mimpinya Nabi Ibrahim alaihissalam. Ih, engka mi yaseng, makanya nippina, kato mannippi sebab setang. Makanya selalu saya sampaikan anak-anak, jangan tidur sebelum berwudu dulu. Majjenne ki jona pa matinro. Itu, makkukue nate, HP mi patinroi, maddekke HP ku. Engka toro, sikomo mabbacana, magasenna mau ana natinro. Sampai de nagadampangi majjenne. Iya, kalau perlu tulis di situ. Orang tua ini majampa metto betul matoe. Itu. Apa yang terjadi? Kita lanjut ini ceritanya tadi. Halimatus Sa'diyah sampai yolle Halimatus Sa'diyah. Ta'ali, ko ki jolla, weh. Masmuki, niga setta? Ismi Halimatus Sa'diyah. Oh iya. Iyaro Abdul Muttalib, Pak, onro tikekna, de natappa nabbariang appona. Coba. Kang alena mani. Tidak langsung menyerahkan cucunya, maka, "Oh, ini pole male, de." Dia tanya dulu, "Masmuki, niga setta?" Kenapa nama dia pertanyakan? Tabe, orang Arab itu, Pak, sangat menilai yang namanya nama. Iya, sangat, apa namanya, bermakna. Jadi, ko taring yaseng anakta, aja taribang yaseng. Itu. Pada sikampokku engka yaseng Agnes. Upodangngi ro anakku, de namelo selle asemmu nak mammata, kade maka, imi semua yaseng Agnes, tania sello. Ketua sikampung tette aji yaseng Latisung. Matinju kade mittisu na jaji. Iyaro Abdul Muttalib natanewi, "Masmuki, ni setta?" "Halimatus Sa'diyah." Tappa langsung napikkiriki ro Halimatus Sa'diyah, ni senna Abdul Muttalib. Oh, Halimatus Sa'diyah, perempuan yang selalu bahagia. Makkunrai manyameng kininnawa. Oh, cocok ni, idi na male appoku. Onro tikekna ro Abdul Muttalib. Makkotoro idi, Pak. Matikek pitu nappa wedding madeceng wijai. Iyana de tu matika, iya ko tita anakta massu, tengnga benni de taperhatikangi, lolo sigande-gande makkunrai de taperhatikangi, laba iya anakta. Saya ingatkan memang ini. Nasaba magai, makkukue mabbali bola ki saloe. Apalagi ada berapa dosa masuk desa sekarang ini. Iya. Ada berapa dosa masuk desa. Ina tania tu idi masara, idi tomatoa male sara wijatta, labai makkukue. Olehnya itu saya ingatkan, kalau kita mengambil contoh dari sejarah Rasulullah, makkeda iyaro Nabitta makanja sipa'na, ternyata matika metto nenena. Iya. Matika pi nacoco, iko dena jama keda, engka mero yanu madeceng, betta mato biasa, keda madeceng matoi. Aku dena pada bettana anakta. Itu. Weh, wedding jaji bettana, tapi betul-betul milolongi ini. Ha, terus saya ambil lagi cerita dari pengalaman yang saya dapatkan. Engka seddi tomatoa, Pak. Newaka majjama ko Sengkang, selesai saya berikan hikmah. Newaka majjama. Tabe cedde na, jo mengka me pudaki. Akagaro. Naseng saya enam anak. Enneng naseng anakku ndi, Ustaz, semua sukses. Berhasil. Aga tagorengi? Nasengi iya anakku, de upalaba iya emma'na timpui. Iya timpui naseng anakku. De upalaba naseng emma'na timpui, Pak, ko iya timpui, upattungkeki salawa. Iya timpui, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli. Enneng anakku iya maneng timpui. Bahkan naseng, nengkana anakku maraja maccani timpu, de upalaba iya emma'na, de upalaba alena timpu, ajani ditimpuna, iya pa timpu salama naseng magala mopa, iya pa timpuki. Kenapa? Saya selalu yakin berkahnya salawat. Artinya apa? Matika mettopa, masara mettopa, yala mettopa tu sara wija-wija napodi madeceng. Iya, satu. Engka to tomatoa, kenapa bisa anaknya sukses? Ternyata de uleppe na tungka wenni-wenni naseng wilo doang wijakku, sujuka terri-terri milo doang wijakku. Itu kan sekalian. Engka to tomatoa yang hadir, iya naruntu panrita, iya naruntu anre gurutta. Nakattai metto malliangi wae. Melli wae. Weh, gurutta melo tulung kasi, tajappeangngi jolo iya wedding ame kasi nino nakku namadeceng, aja namaburru, aja namabangka. Ih, tennapodo pada-pada idi biasa makkuro. Bilang aja, najappeanni gurutta, makkuro aga angkanna anaknya juga berhasil. Jadi metto tu ko meloki mita yasengnge keberhasilan, kesuksesan, di samping kita orang tua betul-betul bersungguh-sungguh, anak juga kita bersungguh-sungguh. Namo de namacca anakta, Bu. Iya. Orang yang cerdas sampai sukses hanya 1%, menurut Handang Yohanes. 99% yang sukses itu adalah anak yang betul-betul bersungguh-sungguh. Mattonga-tonga. Iya, idi, Pak, itu to macca. Tapi tuli meki massikola. Itu to macca, Pak. Iya, saya akui, de to macca, iya. Tapi tuli meloki massikola. Padahal ini alhamdulillah, itu masih. Jadi aja tamangengi passikola anak, assikola ko na, assikola ko. Iko ammo pa nappitanga deceng, iko ammo pa nappenre ka Mekka, iko ammo pa naseng paca-paca kajanna itu. Begitu. Iya. Jadi aja tapaja melo doang iko meloki mita anakta, insya Allah madeceng. Iya. Nah, makkotoro memang mungkin ini yang terakhir sekalian, aja tapaja massikola, Pak. Namo tu tello doang ko degaga jasana. Insya Allah nak mancaji anu ko camat ko matu, tapi ko camat jadi camat na temmi sima. Itu. Jadi di samping passikola, yello doang, yala isara, insya Allah. Iya. Jadi itu idi tomatoae, apalagi ko idi tomatoa terimoto melo doang anakta, saya yakin matareng itu. Tomatoae nillau doangengngi anakna madeceng, maja, natarima to Puangnge, apalagi ko lo doang madeceng, insya Allah. Iya. Aja tamangingi melo doang kasi anakta, aja tapatturennu kali we betta aja anakku sasa. Aja, insya Allah, alo doang materu. Sujuki paccappureng, eloranni ko Puang Allah Taala. Meki mabbicara ogi dengan catatan jangan dilafazkan. Jadi, iya ko elo doang wijatta madeceng, tungke-tungke suju paccappureki abbicara ogi ni. Tapi aja taleppakeng lillah, Pak, batal tu sempajang. Iya, cukup makani, "Rabbi habli minas shalihin," boleh. Nah, atau kan itu bersumber dari Al-Quran, itu doa. Iya, jadi, "Rabbi habli minas shalihin." Ya, ko meki abbicara ogi, "Tennapodo kasi Puang madeceng wijakku." Aja taleppakeng, kenapa gitu? Maka tennapodo, batal sempajang. Itu. Jadi ini salah satu usaha. Jadi aja tamangingi melo doang anakta. Bahkan ya ko engka anakta betta, aja tapatturennu. We, betta aja anakku, Ustaz. Ah, insya Allah. Itu. Aja tapatturennu melo doangi. Sampai engka tomatoa makkutana ko Sentani, sehabis saya ceramah di Papua, pas saya turun, dipanggil ke rumahnya, makan, habis makan, ada ibu bertanya, "Ustaz, pikkoro carana anakku deni paja betta? Adakku pikko minggu mate tacceri anakta. Nasaba iyo ko macai ka sembarang jo podangi, anak aga iye." Ko betari tomatoa ko macai itu, napodangi anak kada anak aga iye. Jadi saya tu anak moji tu. Ya sama kada anak aga iye. Anak tau. Iya, yaregi makkeda anak asu, ai masolang itu anakta. Nasaba idi makkeda. Tennapodo lappo koto, ai bahaya tu. Apa matara tu paddoanna tomatoae. Ai makkeda kau podangi ribu e tabe, Bu. Iya ko taceri anakta dena marigaga, tapi turingke maccio ero anakna. Aja makkoro, Nak. Wih, macai Puang Allah Taala nakko makkoi. Itu, pada-padaki Yusuf Kalla. Yusuf Kalla paccio. Turi maccio, kenro-kenro melo emma'na paccio. Melo lo Makka, emma'na Makka. Weh, maddengi ko tu, weh. Makkeda emma'na Yusuf Kalla. Semoga Yusuf Kalla. Salah Indonesia, ko de disseng Yusuf Kalla. Maddengi si ko tu, weh. Makkeda emma'na Yusuf Kalla. Oh, Pak Supir, paleppangi jo, engka si anakku kasi maddengi. Nosi, aja maddengi, nak, tu melo Makkai. Noni, nak, noni, nak, nosi. Ko menre si emma'na lari tu, maddengi si. Weh, jolo-jolo kasi maddengi kasi. Gangkanna makkeda emma'na, "He, nak, pakke." Nacapu-capu ni saya baca selebaran itu, "He, nak, aja na taccio lo Mekka, tennapodo na ini matu punnai manengngi otowe ko Indonesia." Iya, iyaro paddoanna emma'na napodangngi anakna, "Tennapodo na idi maneng matu punna maneng otowe ko Indonesia." Ternyata natarimi paddoanna emma'na, mage sininna Toyota, alena maneng punna, kecuali ko tellini idi na punna. Artinya apa? Ini satu contoh. Iya, saya baca dalam selebaran itu, Bapak yang hadir. Ternyata itarimai paddoanna emma'na, magai melo lo Mekka, matara paddoanna teko melo Mekka tu. Yang kedua, indokna sendiri melo doang. Yang paling hebat lagi, Syekh Abdurrahman As-Sudais. Riwayat beliau waktu kecil nakal. Tapi emma'na yakko naceri Syekh Abdurrahman As-Sudais, salai bola bulu mancaji imam. Tuli napodangngi anakna. Iya na macai, salai bola bulu mancaji imam kore. Sekarang imam besar Masjidil Haram. Iya, jiko taceri anakta. Salai bola ina. Mudah-mudahan mancaji anggota dewan ko. Insya Allah. Itu. Salai bola ina. Mudah-mudahan mancaji ustaz ko. Alhamdulillah. Ayo makan. Salai bola. Mula api. Mula api itu gattu. Telepon lappo koto. Engka te mattelepon. Lappo to anakta. Loi, makkeda memang nangi. Itu. Jadi talai sara wijatta, insya Allah. Jadi saya sebagai kesimpulan, anak-anak kita terutama yang hadir di sini, pakanjaki niatta nak massikola. Iya ko engkai tu niat masalai ko gurutta, de tulle mitei deceng lino lettu ahera. Jadi saya ingatkan ini, ya, apa engka metto je santri kasi okkoe. Makkoni ro kapang. Iya ko madrasah je, caupi je tomatoae nappa napatama madrasah anakna. Aji iko tu pa aja mota masela ko engka betta-betta, pada mekko pesantrengnge. Engka betta, makkeda kayu ko pesantrengnge itu pada sepedae, engka digaca lagana. Dessa kali kende pattuju. Engka to diga lampuna, de je nite lalengnge. Ipona makkeda rijangnge ro, de nite je, de nite, diga metto ga lampuna tama pesantren. Engka to diga banna, de melolo. Isoro, isoro, de melolo, caui. Itu, engka to tama koro panga-panga. Tabe ya. Makkeda ibu, engka ga panga ku bu, maka engka apa turi teddeng anu, sandalae. Kedi ipagguru ngena minna, dakku dini pagguru minna, anak panga metto sisa tama ko. Tapi ko yasa kayak pangagore-gore makna. Itulah sekalian. Jadi oleh karena itu, insya Allah, mudah-mudahan dapat berkah Puang Allah Ta'ala. Ta'ala isara wijatta, Bu, tello doangi mammagi-magi na berhasil. Anak-anakki juga yang hadir, kapan nengka niatta masalah nak, de tulle mite deceng lino lettu akhirat, baik pada orang tua, kepada guru, Anda tidak akan seperti itu andaikan bukan usaha berkah dengan guru kita selalu mendoakan. Demikian, saya minta maaf jika ada kekeliruan dan kesalahan. Sekali lagi saya minta maaf, saya diamanahkan, sebenarnya merasa berat berdiri di sini. Ada guru saya, guru kita Doktor Rahim, saya diajar berapa tahun, termasuk Kakanda Yasin, yang termasuk senior kita ini, insya Allah, taddampengika narekko engka tappa salah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.